Ekitabo ky'Abaleevi eshuura ya 11. Enyamaishwa ezirikuzira n'ezitarikuzira. Mukama yaagambira Musa na Arooni naabagira ati, Mugambire Abaisiraeli muti, Ebiine amagara ebi nibyo murikwikirizibwa kurya omu nyamaishwa zoona ez'omu nsi. Enyamaishwa zoona ezatsizemu ebyara, eziine ebigyere by'ebyara bibiri, kandi ezirikwekuuma, mube nizo mwarya. Kwonka omuri ezo ezirikwekuuma nari ezatsizemu ebyara, ezi mutarizirya. Engamira, ahakuba eyekuuma, kwonka teyatsizemu byara, n'erikuzira ahariimwe. Endirira, ahakuba eyekuuma, kwonka teyatsizemu byara, n'erikuzira ahariimwe. Orumi, ahakuba rwekuuma, kwonka tirwatsizemu byara, n'orurikuzira ahariimwe. Empunu, ahakuba eyatsizemu ebyara, eine ebigyere by'ebyara bibiri, kwonka teyekuuma, n'erikuzira ahariimwe. Enyama yaazo mutarigirya, kandi n'emitumbi yaazo mutarigikoraho. Ezo n'ezizira ahariimwe. Ebi nibyo murikwikirizibwa kurya ahari byona eby'omu maizi, Eby'omu maizi ag'omu nyanja n'ag'omu migyera ebiine amapapa n'engamba, mube nibyo mwarya. Kwonka byona ebitaine mapapa na ngamba eby'omu nyanja n'omu migyera, ebirikugyendera omu maizi byona, kandi n'ebiine amagara byona eby'omu maizi, n'ebirikunugwa ahariimwe. Biryaguma biri ebirikunugwa ahariimwe. Mutarirya aha nyama yaabyo, kandi emitumbi yaabyo mugume muginugye. Ekiri omu maizi kyona ekitaine mapapa na ngamba n'ekirikunugwa ahariimwe. Ebi n'ebirikuguruka ebi mushemereire kunuga, bitaririibwa, n'ebirikunugwa, eishamba, empungu mareere, kaamushungushungu, ekyanira, nyakabaka n'oruganda rwayo, ekikoona kyona n'oruganda rwakyo, maaya, ekishoma-bwire, enyangi, akaca n'oruganda rwako, ekihizi, ekiyoyo, enyawawa, enkoko y'omu maizi, nyamunyonyi, ekihura-bahuta, enkongoro, oruyongoyongo n'oruganda rwarwo, enkoherwa n'orubaka. Ebikooko byona ebiine amapapa, ebirikugyendesa amaguru magufu ana n'eby'okunugwa ahariimwe. Kwonka omu bikooko ebiine amapapa, ebirikugyendesa amaguru ana amagufu, nimwikirizibwa kurya ebiine amaguru maraingwa ageehinyeire ahaiguru y'ebigyere byago ag'okugurukisa ahansi. Ahari ebyo, ebi nibyo murikwikirizibwa kurya: enzigye n'oruganda rwazo, ebiharara n'oruganda rwabyo, egyerere n'oruganda rwazo, n'enseenene n'oruganda rwazo. Kwonka ebikooko ebindi byona ebiine amapapa, ebirikugyendesa amaguru magufu ana n'ebirikunugwa ahariimwe. Ebyo biryabahindura abasiisikaire. Omuntu weena orikora aha mutumbi gwabyo aryaba osiisikaire okuhitsya omu mwabazyo. Weena oryekorera ekicweka kyona eky'omutumbi gwabyo, ashemereire kwozya ebijwaro bye n'okuguma ari osiisikaire okuhitsya omu mwabazyo. Enyamaishwa yoona eyatsizemu ebyara, kwonka etaine bigyere by'ebyara bibiri, kandi etarikwekuuma, n'erikuzira ahariimwe. Omuntu weena origikoraho aryaba osiisikaire. Enyamaishwa yoona erikuribatisa ebiganja omu nyamaishwa zoona ezirikugyendesa amaguru ana, n'erikuzira ahariimwe. Weena orikora aha mutumbi gwayo aryaba osiisikaire okuhitsya omu mwabazyo. Kandi oryekorera omutumbi gw'emwe aharizo ashemereire kwozya ebijwaro bye n'okuguma ari osiisikaire okuhitsya omu mwabazyo. Ezo n'ezirikuzira ahariimwe. Ebi nibyo birikuzira ahariimwe omu birikugyendera ahansi ebiine amaguru magufu, akakorwa, embeba, entsigiramuteete n'oruganda rwayo, ekihangare, engamba, ekinya, akanyarugondo n'enyaruju. Ebyo nibyo birikuzira ahariimwe omu birikugyendera ahansi byona ebiine amaguru magufu. Omuntu weena oribikoraho bifiire, aryaba osiisikaire okuhitsya omu mwabazyo. Ekintu kyona eki omutumbi gwabyo gurigwaho, kiryaba ekisiisikaire, nobu kiriba kiri ekintu ekibaizirwe omu kiti, nari ekijwaro, nari oruhu, nari ekiguniya, nari ekintu kyona ekirikukoresibwa omurimo gwona, kishemereire kuteebwa omu maizi n'okuguma kiri ekisiisikaire okuhitsya omu mwabazyo, bwanyima kibe kishemeire. Kandi kimwe aharibyo ku kirigwa omu kintu ky'eibumba, kyona ekiriba kiri omuri ekyo kintu kiryaba ekisiisikaire, kandi ekintu ekyo muryakyata. Ebyokurya byona ebikirimu ebirikugiibwamu amaizi, Biryaba ebisiisikaire, nari ebyokunywa byona ebirikunywebwa ebiriba biri omuri ekyo kintu biryaba ebisiisikaire. Ekintu kyona ekiriguubwaho ekicweka ky'omutumbi gwabyo kiryaba ekisiisikaire, nobu kiriba kiri eiteekyero ry'ebyokurya nari amahega kyatagurwe, ebintu ebyo biryaba bisiisikaire, kandi biri ebisiisikaire ahariimwe. Kureka eshuro nari ekiina ekyaremirwe amaizi omu garikuteeranira, nikyo kiriba kitasiisikaire, kwonka ekiriihamu omutumbi gwabyo kiryaba ekisiisikaire. Kandi ekicweka kyona eky'omutumbi gwabyo ku kirigwa aha mbibo yoona ey'okubibwa, embibo egyo eryaba etasiisikaire. Kwonka ezo mbibo ku ziriba zitumbikirwe omu maizi, zaaguubwaho ekicweka kyona eky'omutumbi gwabyo, ziryaba ezisiisikaire ahariimwe. Enyamaishwa yoona ei murikwikirizibwa kurya, ku erifa, orikora aha mutumbi gwayo aryaba osiisikaire okuhitsya omu mwabazyo. Kandi orirya aha mutumbi gwayo aryayozya ebijwaro bye, agume ari osiisikaire okuhitsya omu mwabazyo. Kandi n'oryekorera omutumbi gwayo aryayozya ebijwaro bye, agume ari osiisikaire okuhitsya omu mwabazyo. Ekirikugyendera ahansi kyona n'ekirikunugwa, kitaririibwa. Ebirikugyendera ahansi byona, yaaba ebirikugyendesa enda, yaaba eby'amaguru ana, nari eby'amaguru maingi, mutaribirya, ahakuba n'ebirikunugwa. Mutaryehindura abarikunugwa ahabw'ekintu kyona ekirikugyendera ahansi, kandi mutaribyesiisisa bikabashiisha. Mumanye ku ndi Mukama Ruhanga waanyu, n'ahabw'ekyo mweyeze, mube abarikwera, ahabw'okuba ndi orikwera. Kandi mutaryeshiisha n'ekintu ky'omuringo gwona ekirikugyendera ahansi, ahakuba niinye Mukama owaabaihire omu nsi ya Misiri kuba Ruhanga waanyu. N'ahabw'ekyo mube abarikwera, ahakuba ndi orikwera. Ebyo nibyo biragiro by'enyamaishwa n'ebirikuguruka n'ebiine amagara byona ebirikugyendera omu maizi, na buri kihangirwe kyona ekirikugyendera ahansi, ebitairweho kutaanisa ebirikuzira n'ebitarikuzira, n'ebiine amagara, ebirikwikirizibwa kuriibwa n'ebitarikwikirizibwa.